Ini hasilnya juga bagus banget. Aku mau cobain hair dryer baru dari Jets. Ini aku mau pakai barrel yang kecil. Cara pakainya tuh gampang banget, beginner friendly juga. Ini aku coba dan aku kaget ternyata curlsnya bagus banget. Menurut aku hair tools ini beneran worth it banget karena buat aku yang sering banget catok itu bikin rambut aku kering dan cepat rusak. Mendingan kalian cari hair tools yang bisa meminimalisir kerusakan di rambut kalian. Dan ini hasilnya juga bagus banget.